Dhoóñr dhoóñr zaga maze dorhár diba, añára de honikka dorhár no diba. Allar ere baade. Uitara ira bara. Tará 90, 71 lóti cúru gorí re 97 foijjonto mak giyé de hétolla buli re, mani hítara ek nombor faiyé de hori zat dire, hísabe tará uggwá Kuranor tofsir diye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'd. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Hadis ibá aró hoddúr asé, añí baiththá gorí hoilam de, añáráttu lage de eddúr. Innamal a'malu binniyat. Allaye honókkan amoloré kobul goríyoré, honókkan amol kobul goríyoré súab dibálla diyán corto asé imandar amolor dóile. Ekkán corto óiye de ki, amollán Kuran hádise zendilla tokaza gorér, Kuran hádis manoiyaye tuáñra añáre zendilla cíkaiyé, beaini héndilla ham yían éndilla ówa foribó. Arekkán óiye de Allaré razi goríballa, duniyabi honó gorósolla no, Allaré razi goríballa goródde hén ówa foribó. Alhamdulillah, Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun, mane, Rohingya Acár Iskul, Baluhali 1, Camp 10, G10 bolokor maze ze iskullán asé, e iskulor andare, e iskulor mastor ókkolor, adde moloi sáb ókkolor andare onora Romzanor beci borkoitta hokkán din eçé aiyóre onora háitto táikko. Te lekáfora keéngorí goríba Rohingya fonnare, héndilla Kurane Mojidore, héndilla de asé kire Angrezire, keéngorí goríba torika yíanore cíkko. Yíanor maze añáttu onoráre eddúr biccác de, onoráttu ekláas asé. Ekláas mani Allaré razi goríbar niyote. Entú zaiyóre añárar zatir fuaindóre, komzur koum, mozlum koumor fuasá ókkolóre, nizor holizar tukura buzíyoré, nizor fuaindóttun aró bicí ador doya rakíyoré, e torika loiyóre foráiba bóli. Yíanor maze Allaré razi goríbolla onoráttu niyot asé bóliyoré aññí yían onorár hañsé acá rakí, yían añáráttu onorár uore bicí biccác. Onorá yó niyotoré cúruttu lóti e foijjonto dhoilla no táile yó, ehón óite loi niyotoré onorá ki goró, kamel goró. Onorá baiththá thaimot, dua dui thaimor maze foráfori goijjó. Roidor tot asá zaba goijjó ruza loiyóre. Bazu hotá dua din maze foórai toórai zaitgói fare. Onorá eçe modorasar ustad ókkolóttun, onorá zibáye tuáñráre ze fonor fonná foráiye, híbar onorá nombor loi zaiba. Ag lóti onoráttu diya, eçe onorár hañsé asé yó. Toi híba loiyóre mobail gorí, yíanoré hoilla hoitám ze, ehóre ki buzar gorí. Beggín no, ze aijja sóbok ibá foráiba fuaindóre. Ei íbar sombonde fusár loiba, no aiyé dóile, aiyé dóile to bála. Yar bade onorár hañsé aññí arekkán hoitám, onoráttu zodi e hoddin tennin ibár maze furussáb onoráttu hotá yían aigiyé dói táile, ze zagar maze one fonná foráiba zagat, kaidar kitab toratori forá bolla. Abar iín hoddin loi gutaite, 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 bosór gán fúrai giyé, kaidar kitab guñça nal no ó. Hé, no, no fán. Ototo torzo torika ibá estemal goríba. Ibáttun tuñí ekkán estemal gorí, fuaindólla zeéne bicí faida, éilla tuñí ekkán ki gorí faribá? Kiyólla fuaindór bútore tin zaitá táke. Ustadottún aró barik hodún táke, ustador fuainna fuainna hodún táke, ustador lamta lamta hodún fuain táke. Etolla hon fuaware hoilla gorí buzáibo, ziní yíanolla ekkán sóbok de de tennin ibá. Ene mukammol bori sori hábai de de no, tabiz banai latkai de de no. Ibá e ówa foribó. Hé no. Ibá thík rakíyore ibáre ki imam banai, híbare ekteda goríba de. Hotá no buzó, ei ze matá bútore háçai háçai fare. Onorá kéyal goríba. Toi aijja añára onoráre cútti di felaiyum. Toi ei onorá ekkán bála niyot amol kobul óibar ze corto asé, ekkán óiye de ki Allaré razi goríbolla gorón, ekkán óiye de entú zeén cíkko héen mozin gorón. Ei duiyán cortoré onorá leház goríyore dilor bútore gom gorí gañti loi zaiba buli aññí acá gorí. Há, eçé Onorá dóurar maze córik óila de bicí asó. Beggúnolla yíanor cúkuriya gorír. Yar baade e hátzon, e hátzon homi óigiyoi, honó foicá loi maar biyaram, hórir biyaram, ar kessú kessú foicár duara. Yían óibaré añára biccác goijjí. Éibaré ddu cúkuriya. Yar baade ar zetará emtánot córik óiye e foijjonto, ítarar becá bicí cúkuriya. Kiyá? Onor, mane, cúru óite furanti foijjonto onor eçé táka faa giyé de, one emtánot córik óiyo. Toi zetará emtánot córik óiyo, ar ene am bábe házir óiyo de ítararé, onoráre Muhsenin ólor torfóttun, mane Muhsenor torfóttun iftari tiftari diya giyé, onorá cúkuriya goríba, cúkuriya goillé onoráre Allah taalaye addá hottú, addá hottú ín Allaye hoibáre, Allar gín, Allar giyaré etigul naba, onoráre dase Allaye giya goríba, cúkuriya goríba, zetarán faiyó iftari íntu. Yar baade abbar emtánot córik óiye de yíanor uore onoráre dase uggúa uggúa gonzi der, gonzi ibá dase ibár maze, mane, eçé añára Ruáingga zubanor koumi fonnar boardor andar uggúa ki asé, kiré, uggúa moór asé, logo asé, eçé onoráre dile onorá fori faribá, onoráre dase uggúa uggúa gonzi hádiya diya zar, mane, hádiya jinis, cóñço óile cóñço, onorá yíanoré kobul goríba, kúcir sáñte cúkuriya goríba. Ziyán cúkuriya goríba, yíanor dam óibo de Allaye onor zibonoré. Honódin tuáñre cúkuriya ola maincóre Allaye duk tokolif faitó nodi. Toi fottí zonolla e uggúa uggúa hádiya. Yar baade 91, tofsil. 91 óite loiyóre, uormikká zetará nombor faiyó, ítaralla uggúa uggúa Amfarar tofsir hádiya. Hotá nuzé enam diya zaibou. Toi Amfarar tofsir. Ín onorá age kinnó de óile óibo. Ibá loi baade, one bouwore di félaibo, bouwore cíkaiyó de óile. Yátoba hála hoóñdi honíkkare cíkaiyó de óile ibáre di félaiba, noóile háñlire di félaiba. Hotá buijjó né ziya? Te añára eddúr faijjí de, toi añárattú muúmikká aró muúmikká uzaitó mon, onorá hoói faro, e fonná ibár sombonde aró boóut kiyé meénnot teénnot goré hoódde fúna za, mogor añára moidanor maijé hondilla loon no fai, mogor fúde fatári, ol fatári, ol fatári húdin giya dehá za, toi e hísabe zaiyóre onoráre añáráttu mone hoóde dun dibálla, añáráttu rasta nái. Kitab sába forer, ya kam mosala monga monga. Baade abbar kitab sábai de iín kessú besa za, kessú besa no za, eéñte dir de, eéñte dir. Besa gele yó hom za. Toi héne zaiyóre onoráre ekká farot gorí hádiya tádiya di no farir. Yían onoráttu onorá bana cúkuriya gan goríba de. Allar alhamdulillah hár hálotor maze, alhamdulillah ala kulli hál yían goríba. Ar onorá foraforir maze gom gorí matá diba, demak diba. Agottún aró bec maincé foribálla, bec maincóre foraibálla onorá cesta goríba. Añárar torfóttun yían ekkán mocuwara añára loi onorá loiyóre. Incállahu taala, añí hoiyí de hotá gínor uore amol gorá zaibo de no ze? Incállah. Allah, onorálla añí hás thaimor maze dua goijjóm, añár dua ferok nái. Añár dua añáttu tojoroba asé, añí gura táite lóti zedún dua goijjí, ebbe ferok nái. Hone laine no laine, zalla dua gorí bare kamiyab gore, onorálla Allah dua goijjóm. Ar añálla honikke dua goille, yían añí ferok óiye de no dekí. Honó dhákottú añí baikka noóile nogot faiyé bái. Etolla añálla onorá dua goríba. Mane yían óiye de boro ai mojlisor osol boro moksod óiye de yían. Mane dua, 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 dua. Tá buijjó né ze? Song gorí hoi faijjum, onorálla honó kisíma bokile añára no gorí. No gorí. En dilot nái yó. Gom lage de, kúci lage de. Uggúa koumoré añárar dhoikká, añára onorár dhoikká. Hondilla decór maze barik barik manúic ókkol asé, raza óito mone hoó de, ar zula de manúic ókkol asé. Mogor endilla uggúa fonná honikka der né? Añárar dhoikká lenga turgune miliyóre aijja uggúa endilla duniyar wujudor maze Allar kitabor tofsir, Rosulor hádisor tofsir córa gorí de. Mane, endilla uggúa elóm aijja gura duniyare, UNHCR óite, IOM óite, Bangla sorkar óite, gura duniyar zibá niki ki asé, bácar uggúa ki asé, ei ítara óite beggúlune, mane, añár loi dola ódde no né, iín dekí de no né. Hás gorí Rohingya koumi fonnar board, ibá loi dola ón sára honikke honó ham no goré. IOM taiyomoré oinno guruf e loffaiyé, Iín ar oinno guruf ge loffaiyé, eskuilla ókkole noforiyóre dorhás ókkol de ítara. Hotá no buzó? Añára armi foróidde ítara agottú ki gorí? Amol gorí. Hotá no buzó? Thiañ no failé yían ham yían gorát tái zaigói. Ar hodún asé dé, thiañ age faa foré ítarattú, thiañr acá age faa foré. Rastá insaf goríbolla hándi dorhás de né? Uitará aiyóre añárar loi dolo. Hás gorí koumi onnar bóut loi. Aró oinno oinno hodúne fonná foradde asé. Ekademi foradde asé, ítara foradde, forar hoó. Ítara abá bála zagat asé dua, dhoóñr dhoóñr zagat maze dorhás diba, añára de honikka dorhás no diba. Allar ere baade. Uitará aiyóre abar añárare dóre gái. Toi Rohingya fonná ere fade hoçé? Rohingya koumi onnar bóutor andare. Etolla onora fuaindóre hoiba, ere UNHCR gile, honó maincé foraito toraito saádde óile, mane, mone hoile ín hángabi fistá óile óla no óggoi. Ere endilla hodún de feçadde asé. Ere fuaindóre foriyóre himmot gorí foitté hoiyó, zeilla zane éilla foille óibo. Hámaha beggúnottú ere BA fas, LA fas ówa no foribo. Hotá buijjó niya? Ze zeilla zane éilla fori funaitó hoiyó, himmot diyó fuaindóre. Incállahu taala. Incállah, onorár dóri duara e báca adde koum ibáye, báca ibá loiyóre, mane, ze kamiyabi tobkar maze giyé, muúmikká aró torokki goríbolla Allah taalaye onoráre wosila banouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rohingya koumi fonnar bóutor torfóttun Bangladecór rifúzir kempot mazé eskul ókkol asé dé héçe bútoror yían foila cúrur ekkán eskul, ze eskulgánot mazé niki Rohingya fonnar foráibar ar torikar babute uggúa training ore goijjír Romzanot mazé, ar endilla English ore hon system e foráibo, Bormis ore hon torika loi foráile añárar koumor fuainde buzí faribó hoódde, iínor babute uggúa training or course goijjíl. Aziya training céc óiye. Training cécot mazé tarattún uggúa emtihán loil, emtihánot mazé kessú ustad ókkolot asé, becá becí nombor ókkolore hásil gorí faijje, ítarare uggúa uggúa koumi fonnar bóutor torfóttun Kuranor tofsirore diya giyé. Ar ziín niki am zetará niki aiccé dé asé, ar mastor ókkol zetará niki mark hom faileyó, hítarare dé asé naumid óiba buliyóre koumi fonnar bóutor torfóttun noóileyó hóde hóde Aicár eskulor torfóttun uggúa hádiya hísafe uggúa uggúa gonziyó dé asé diyé. Añára kucíc goijjúm ziín niki mark hodúr faiyé dé asé, bicí mark? 97 zetará niki faiyé, hítarare Kuranor tofsir diyé dé híin añí onoráre dahái, onorá kitab fúni kini gorí tulon. 91 óite. Ar 90 uore faiyé. Eçé dahá zadde ítara 91 ottú lóti cúru gorí goríyóre 97 foijjonti mark giyé dé hétolla buliyóre, mane hítara ek nombor faiyé dé hori zadde, hísabe ítarare uggúa uggúa Kuranor tofsir diyé. Uhátok hás goríyóre onorá beggúne, ziín niki foráiballa ar ekkán onoráre foráibar torikar babute ekkán sónomik ekkán hagos diyé añí dekí diyán. Onorá yíanoré dé asé zotton gorí rakíba, mane zetún ummare estemal gorá foré hétun estemal goríba. Zeén niki añáráre mastor ókkole toun hísabe foráibar cómot hodún dé asé formula dito. Endilla physics, chemistry, ín foráibar cómot hodún kessú formula ókkol dito. Ínoré ítara hoitó dé ki, mora tabis, zeén niki tabis bañdí raké, héndilla gorí hoto golat mazé ki rakíba, dhulai rakíba hoitó. Yíanor motolob eén dé no ki, jiníc yíanoré hámica yad rakíba, zetún lage hétun estemal gorí fariban. Formula di estemal goijjé dé óite gele ze honó jinícoré short ot mazé dé asé bair gorí félai fare. Toi onoráre ze jiníccán ítara mehénnot gorí dé asé habos nelai diyé, ínoré ítara hoiyé dé yar age onorá plastar goráiyóre yían long goráiya rakíban, zate yían biziddo tiziddo óite gele nosto no fán.